y saludos desde Finlandia. Soy Vilma Kesänen, la nueva jugadora del Real Canoe. Estoy muy ilusionada de formar parte de este gran club y ya estoy aquí en Finlandia contando los días para ir a Madrid. Vamos a hacer que sea una gran temporada y nos vemos pronto. Y como decimos aquí en Finlandia, nähdään ja pidä lippu korkealla. Chao!